Kecil ya. Sebelah kiri ada ya. Sebelah kiri. Berarti mantap diparkir di situ lah. Di mana diparkir? Dalam itu dah? Dalam rumah. Ya, itu kan masuk. Kapan dilantik? Tadi. Iya. Kita ya? Iya. 24 miliar apa 23 miliar? Pada saat masih kedua itu, ada hitam di atas putih dak? Ngelapor apo kito? Kehilangan. Apo? Motor ya. Cak mano hilang? Motornya ni galak, apo namanya? Aku ni tidur ya, Pak, ya. Jadi galak melak jualan. Dia tidur, pas aku bangun tu lah motor katek lagi. Jadi aku memang galak melak jualan tu kan. Budak itu? Iya. Serumah berarti? Iya, dia tu galak tidur, galak jualan tidak serumah. Dia tu galak tidur jualan kan hujan, Pak, malam ni. Nah, tidur dulu sini, lagi, Pak, lagi balik, tiba-tiba aku bangun tu. Kenal gitu dengan dia? Kan galak melak jualan nyuci gelas gitu kan. Dia nya dak katik, pas motor hilang dia juga dak katik. Dia dak katik. Siapa nama pelaku? Pelakunya Rinal. Rinal. Kuncinya itu cak mano? Ada juga hilang teko kunci di dia. Teko, oh, teko kunci jadi lari ke jadi. Iya. Lari ke. Rumahnya tahu tak? Kalau rumah mamang, rumah ayahnya di 26, Pak. Sudah datang ya? Sudah. Apa aja? Agak usaha ke dia. Udah katik di rumah juga? Katik di rumah dia. Lah berapa lama melok gitu deh? Itu kalau nak melok lah hampir nak 2 bulanan. Jadi kito pacak tahu dia ngambek itu mak mano? Ada ingat, Pak. Siapa yang jenguk? Ada wong pucuk anjing tu, tiba-tiba panggil, "Bang, bang, motor kami digawaknyo." Oh, dibawa dia, eh? Iya. Itu berusaha apa gitu? Aku jual jamu, Pak. Jual jamu. Jamu seduhan. Seduhan. Pas kamu hubungi cak mano dianya? Hah? Kamu telepon tak dianya? Katik HP dia tu, Pak. Katik HP. Heeh, katik HP. Oh, lah lama kejadian? Lah tanggal 31-an. Kita baru ngelapor? Iya, aku ngomong sama mamangnya, Pak. Oh, kita coba itikad baik dulu. Itikad baik dah tu. Pas mamangnya agak usaha ke, agak nyari dia, tiba-tiba katik kabar, dak balik-balik dia. Untuk kepastian kita lapor ke? Iya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.